Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barzaz. Salama, alhamdulillah. Sina kazi bana, ngarisiku. Shangiriye hazi yahe lopitali. Shangiriye hazi yahe lopitali bana. Mashallah. Rika pvanu ndasi na Mwinyi. Ewa. Eze Mwinyi pia zika pvanu leo. Ani gouverneur. Gouverneur. Ewa, harenge part yahe hazi ya leo. Ki gouverneur hau mndru wa mdji? Gouverneur yatodja bwana Jakori. Yatodja habari za kando za dani lelo kwa vote wao. Ewa. Mashallah. Ngamono wazee wendji ikao nganyi pvanu, mdja mshangiriye hazi ya leo. Ngiyo na fasiri ndrini usiku wa leo? Lolo nde dernier yahe bito. Naam. Wange pvatsu riko dja rione, rangu aridja dja rione namna he. Hazi helili. Hazi helili, endelea. Na ushangiriya. Wana hatru wasukua. Naam, naam. Et quand c'est pour la première fois, kirimu enamna inu yafanya ndugu Hamada zinu. Mashallah. Apvo nge ngasina twamaa ndjema. Ko owana waheya wapvasa remplacer o. Ngodjo rende sahule, kamgwa pvendze. Ok, inshallah. Ok, marahaba. Kana wazee, ngasina shefu wa mdji pvanu. Salamu alaikum. Ye hazi ngiyo dje leo, leo fungu sha nambo nda udja harumwa ye hazi? Ewa. Ko furahi ne le kungumano laho wazukua. Mashallah. Ewa. Nana malinga mdjo ihundra kamgwa pvendze. Kamgwa pvendze, inshallah. Ewa, hama nde heli rizionao, hazi hama ngarizienshio, ngendo naendelea, leo hama nde heli zambishiha, leo nde béton ya pvo dju ya mwiso no ze hazi baada mifumo mindji yaendelewa no wananyasi wazukua, leo omdji kamili ulalikiwa ili wadje ritiye ye béton ya pvanu lopitali, ikao ngedjo enda na ufiniha kabisa ye étage, premier étage yahe centre de santé. Barzaz. Salama, alhamdulillah. Apvo ye hazi ya leo ye béton ya mwiso ngiyo dje? Amani, amani. Furaha ngono namna mdji watsanganyiha pvanu. Naam. Zinu ngongizo na jasadi pvanu hapo. Naam. Wazukua pia ngo pvanu, ngamonao hata wa magouverneur leo wasili pvanu. Mashallah. Omdji eno stabilité tsaila pvala, inu ngono. Hotsotiya shime yahe hazi ikao mu yandisi. Eshime shilo yapvo litiya nyumba iyo. Antsihu 25. Libéton lapitali pia ntsu 25. 25 kilos. Ewa. Ya jour. Ewa, 25 jours, mshindi mbétonner étage yahe lopitali. Voilà. Mashallah. Alafu yo jitihadi na sana jadidi. Alafu ye jitihadi yo mdo ifanya hena fumbili, hau idoka hena usiku. Tous les dimanches, neze fumbili, ido chaze béton. Hena fumbili na dimanche. Ok, marahaba. Ewa, ele gari linu ngalidjisao mtsanga ne heni shilo pvontsi, shiheze ya l'étage. Pvanu baina, ngawena hazi ndrini yapvo? Ewa. Uheza mtsanga. Ewa, ngarionao hama nde heli rizienshio, ye wo mtsanga nele bwe lisalikaziwa, yabakisha nde harumwa muda mshashi yapvo, ye béton ngedjo enda na uhundra. Toni 4 place inu. Ye surface inu mndru adjo amba ngiyo na mesure ya combien ye béton ya leo? Surface ngiyo na 12 sur 14. 12 sur 14. Toni 4, ndezidjo rumishiha leo, hau? Wende fundi charpentier ulo pvanu, hau? Mi nde wa raru. Wende wa raru. Shemu katsi pvanu. Ah, d'accord, ok, marahaba. Musa Madi Mnamdji. Ewa, muhu Musa Madi Mnamdji. Mashallah. Hazi ndjema, inshallah. Hama nde heli rizionao, ye béton ketsi nshashi ya mwiso, nde ya mwiso sha ngiyo na gu. Nawe, leo nde duto ya mwiso leo. Ya mwiso ngiyo na gu. Ya mwiso ngiyo na gu ka. Na gu pia, ngwadjo hazini. Apvo mndru nguono hama le djua lisanga litapeo. Bon, hama nde heli razonesa, inde béton ya mwiso, na ufikiza kabisa. Pvanu ngaramba inde ya mwiso, na apvo mtsungo na hama ngapvo plasta inu. Yo apvo ngadjo tia béton yapvo ikaze poly transparent. Heli djuka pvo hari yapvo, kalo tabiha hata hina madamu djuka nza ya, ya hepvo dju. Ya hepvo dju, ngadjuka we unu nondo sha hunu, te béton sha pvo hari, sha poly transparent. Na tôle transparent, utso we upvo hari. Voilà. Neze ntaraja zo hapvo dju. Ze ntaraja zo kapvala na pvanu. Ah, d'accord. Ok, hama nde heli rionao, ye béton ya mwiso, ngenda ono tilwa. Bisha ngiyo indji, sha wandru ngwadjo shinda selo yahe, wandru hazi kaule ngwadjo parisa pvanu. Sedali ye hazi yaho no mtsangao. Filme Sedali kwa Sedali wo mdru. Awo mdru hazi. Pvanu Sedali ngawe harumwa na mdji au kodja ke mwana wa mdji? Ha? Ni mauji baba yo dai. Ha? Kodja ha motro wa mdji, hao. Sha kodja he hazi. Kodja ke motro wa mdji. Ke motro wa mdji. Inu e hazi ya leo ketsutsaha mdru ake mna mdji. Inu ya wanu pia. Ewa, assalamu alaikum. Hama nde heli rizidjuwao, leo nde béton ya mwiso yahe lopitali. Ikao ishangiriwa ni wanamdji, leo ngarimonao nyinyi wazee. Ngiyo nafasi rindri niyo ye présence yaho, ya hanyu nyinyi wazee, ho harumwa hazi za mada inu. Présence yahatru, e tafsiri yahayo, ndo ukaya, e hazi yaheze béton ngaisao. Naam. Rika handza o wandru welewe ukaya, e hazi inu, apvo kidjahise katra ze béton, sha ngandzo karo, ngandzo taloshi, nane zinu zo tabu hari yapvo. Naam. Alors, rionesa ukaya, wazungu wandru wa financer yo, e hazi inu, sha inu hazi ya mdji. Yapvo hena mdru ulo hunu mdjini, hamhuu hamtiti nge bidi yake harumwa hazi. Wazungu wa warenge charge yahe lopitali yinu sha ha umuhimu waho, nano yangaliya humoni, ili ka ilopitali ngeze lopitali. Halafu, wakati unu rizamba wo mka udjuwa ka, wo mtsi mapesa yaka mvuvuni sha yaka udjuwa ka heni undru wakotsanga, hata ridjihundru na somme ya 2 228 000. Ridjihundru na mna mapesa sina tsanga ya na 300 000, ritsanga ho jumla fwa he mapesa sisi rakana yo si wazungu, warikana 2 528 000. Yo nde mapesa ra débuter hazi yo ka randisi hazi nde ripase kana mabrique bahi, rikwandza riheze zisanaji, riheze mabrique tsena yasa tsena hata riwaswili ngedji randise ze béton. Apvo hazi rifanya ha tranche mbili, apvo ndo upande wa heze sanaji, ka uyirilili ya 1 million. Ngera kodjo upande wa heze béton, nanga mdjuwa ubundo, enamna lili yo hunu ka bundo lo ali haku shuma wisho, shotsi ipvapvo. Halafu rika usidi hambapvi hambapvi ili haufanye hazi inu. Hafu ho jumlifu, mbapvi rafanya uka rika usasanya mono ke hazi rika hifanya apvo, karidjaka uhulabwe sha heni mdru ndasi heni usiku walo béton, haka udja na mikoba mili ya béton yapvo, wo msanda uka rika utsaha ripvunguze zeku, eka zika hali ripvunguze zike ha ushashi. E main d'œuvre tsena ndanyi? E main d'œuvre tsena ndasi wasi wandru wahatru watsuka urisaidia, na usiro djareheze zindru yapvo, mamona wa misanda mindji bata ngapvo gari tsilo la tati uka yorinika msanda apvo haku hauheze zindru ili eziba zatru zitsi dihe haku, zitsi dizohe haku. Halafu, hena mne hazi ho jumlifu raifanya. Ka o de, e devis mwandoni, général, ingénieur wahatru na Kassim warineka ka ika ulazimu ifanyishihe ha 7 millions au niveau matériel pvwatsina ze main d'œuvre. Rikandze 7 millions iyo. Ripvunguze hata riwaswili ha niveau bas ukao ritsi, ridjuwe rifanye hazi, pvwatsina kari tambiha haku, mwishiya we misanda kao rika hiparisa pvanu sisi wasi, upande wa heli kongwa na indani ripvunguze. Au niveau wa matériel rika uhula, embapvi kao kari djo shida rihule, djo shinde timize béton kamili, sha rika uhula, enamna kao rako lazimu ripve. Halafu ho jumlifu wa he mapesa raruma pvanu, rirumia 5 138 000. Ndo jumlifu wa he mapesa rarumia, harumwa lopitali na pvo mwishiyo kao emba yendro rakaniyo, rikana 2 528 000. Suala ukao, wandru ngwadjo djuzisa za bari ndrini waruma 5 millions. Na pvo mkana 2 millions. Na pvo rikana 2 millions. Ndo suala ukao wandru djuzisa sha alhamdulillah ngarishukuriyao haswa kwa mema kwa mana walo pvanu na watso pvanu. Wadjaka ulala ze fikira zahao, ndo muhimu hatru ye maendeleo. kwadjaka ulala, wamba nge lazimu rindjiye heni mdru ngasudjo shinda risaidie, yarisaidie, rindjiye usoni mwa mdru wa Amidu, wo mzungu wa Hamadasi, arisaidie upande wa hezuma, ridorenga, hata wakati ukao, ngaridjo one possibilité ya handara mrande mapesa, harikubaliya umkao dhwamana akanike chargé wo ido imuyona mwisi haka. Idja tsena, Said Ibrahima, iduka la Bidina, haripvahe, kadja saza fuvu shashi, harinika sima ya tsuka nshashi, kao henu siku rakuta beto apvo rika urenga 3 tonnes, yo 210 000 par jour. Heni iyo pia yo dette, iyo mkorenga, mdje mlipve hapvo. Ngapvo izo ralipva, ngapvo izo kao raha karidja lipva, kao nguri yo 630 000. Ile mbapvi rabakisha niyo sha rimlipve deni indji. 700 plutôt, 700, sha pvo mdjo monesa niho jumlifu, apvo mwenizina na mapesa kahudja. Rirudi tsena. Sisi wasi. Ngamwono tsimweleza no upande wa tatu kao harisaidia mtsanga yapvo pvahe, yo kadja saza fuvu shashi. Halafu, ho jumlifu. Ewa, tati hasaidia sheni ya mtsanga, pvatsina le gari ulo djali dohezi. Pvatsina le gari. Mashallah. Apvo misaada mindji kao riparisa pvanu, nde mana ende nini ya pvunguza kura wasuli pvanu. Halafu, baanda raha redja Mbazini, sha rikaza mtsango. Sisi wazungu wa holiho riwone mbapvi ketera kaniyo, ramba na rikaza mtsango. Pvanu na le 20 janvier, ritsanganye mapesa yao, 2 millions, tsena ritsanganye ne 2 500 000, rifanye 5 millions, ili yumbisize ehazi idjo rendelee. Halafu rikaza madjilisi kao ngadjo fanyishiha le 30 janvier, kao heni mzungu wa Le 30 au nde le 20? Le 30 et le 20 ndo ridjo tsanganya mapesa yahatru, le 30, rifanye madjilisi, halafu kao ngekao tsaha ritriye harumwa ze hirimu pia za Bangwe, za mdji, ze hirimu za Kindrushe. Rifanya probable yahe mapesa ridjoka uparisa, sha iso shishiloni, iso ridjikimu mbapvi riloni, ok, 2 millions yahatru. Ne mbapvi yaka hunu, ngendo yembisize ze hazi, ili rilipve ze deni rakanizo. Halafu, ho jumlifu yahe mapesa rarumia pvanu ne ze deni riloni zo, harumwa 5 138 000, ushirakanisho 2 528 000, mapesa yaho wazungu ukao wakao ya miliki nkodeni. Edeni riloni yo pour l'instant ngasina 2 910 000. Yo nde edeni ukao wazungu wangu ilwao pvanu. Hezuma makodorenga ne sima. Ho jumlifu wa hezuma rarenga, ngasina, ngapvo zo ralipva. Ngasina dette ya 530 000 na Amidu. Ngasina dette tsena ya Said Ibrahim, le duka la Bidina, ya 792 000. Ngasina dette tsena yahe mafundi, ukao rawangajia pvo mna sabuni, sha uka ritsu walipva wo wandru ndasi, wamwandru ngudi hazi yambi sisi na jihati djehundre, ngwaritsungo watsungo risaidia, ramba na ritsudjo towa mna sabuni, ngasina dette ya 500 000 tsa inu. Nana tati Omari pvahe, na dette ukao, takriban wa 90 000. Nana mi pvangu mi msamali. Oliho ndetsi parisa mapesa yahisa ngasi obligé ridji rende dje hazi idwendelea. Si amina, uzuguwa ngamwalindo na 6 millions, ay, 698 000. Ho jumlifu mbese ngamdjo shangaya ka mi msamali tsamba ngamwesha yo de hali, kao, vuka, ukandze hazi yendelee. Ukandze hazi yende, tsidjiono kana kerini ndjifufue mimi, no ili ye hazi ido yendelea hambapvi hambapvi. Bese yo ndo jumlifu wahe mapesa 5 138 000, ikao iko lazima ike 9 millions ho jumlifu yaheze kwapvo kadja karati ya zete na ndrine zozo ntsi pia. Sha ritra ho jumlifu pvanu ridjihundru harumwa chiffre inu. Wassalamu alaikum. Swali nakandza nuzise yapvo, pvanu ne le 20 nini wazuguwa nganya mtsango wahanyu wa huinjilia 2 millions. Ili shinde idje yapvo. Ehe, madjilisi yayo, wo msaada tsena yandzo idje ilipve ze deni izo hau yo namnadje? Yo, sira panga ze barnamaji zahatru handani, hali rahantsi madjilisi ngasina, amade namna ramonesani ngasina kila mbili, kao rihantsi matechnicien wahusu lopitali yo, wadje warifikiri namna lopitali kao ngedjo endelea ho kutsudu kari waha bahi sha kao mwendeleo ma zihutajiyo zahayo. Madjilisi yao rihantsi ya ukana, mapesa ridjoko parisa, ngaridjoko renge 2 millions yahatru rilipve ze deni riloni zo. Mapesa yadjoko ridjiliya yapvo kao ngariwano mapesa. Inshallah. Kuko mdji wa irenge ya ha ampleur yako ili heze jitihadi riloni zo. Ngarifikiriyo rihundre nusu ya mapesa yapvo. Ri alimenter nyumba yo pvontsi inu, inu yo pvontsi inu, yo lopitali pvontsi, ili yandise hazi. Ibulwa officiel, mana ratsuka ribuwa pvaha, sha ndapvo kanga mdjuwa ukana, rikauta beto ne zenkudi, kedjadjo riruhusu ridjo rifanye hazi. She mfumbili djao, ngaridjao pvanu ridje rifanye nettoyage yahe lopitali, no pvo dju, no pvontsi, rirahatse hayontsi pia. Hutimize madjilisi direct, ngarombo Mungu ribwe lopitali, ndjiye hemba pvidjo hundra yapvo, ralimente malalao, zina mndro, ma wadjizi ukao, yo, ngiyo na wadjizi hayo walo pvanu, amade namna rakara mwambiani, ukao waitwaliye, wahantsi ze barnamaji pia, ze dossier ngizo yapvo, ili zazo zidje ndziani. Yo nde namna sisi rafiki. E mapesa yadjo dja tsena idjo dunga yapvo. Sha pvo ngandzao rindjiya pvaha, ngarudjo ndja harumwa deuxième tranche, uka ngandzo ritre taloshi, ritre milango, ritre karo. Ndeze mbio ukao, ngarudjo kandza rizende pvanu apvaha, imakati rizambao. Mkinishiha izo zidje, ika ngizo ntsashi, karina uziya ulio ramba ngarandzo mendeleo sisi djo fanya mtsango tsena. Yo nde hali, ngasi tayari no ile nyumba iyo, ike nyumba, djeze nyumba ndjema zahe Ngazidja iyo. Ni wazuguwa haswa nganyina wo mtsango uwo. Mzuguwe kaule ngudjipariso pvondze, nge muhimu, nge obligé yatowe le funvu la harumwa wo mtsango. Sidjibu hakule suala ilo. Naam. Loke namna rafikiri si wazuguwa rilo pvanu Komori, udjihantsi zo ko mtsango uwo ngarufanyao, ili sisi rilo pvanu basi. Wananyasi walo Ulaya, kao ngo 38. Naam. O ngaridjo, Ahmad Alphonse Mkesha, ngudjo pasha maudufu mraru, ngaridjo mnika ze dossier pia, pia ze ndrongo rafanya hunu, ze bilan, ze ndrongo pia, pia rangu ndo wakati mitsango, ka karitsutsaha ndrongo za cash cash. Sha ngarandzo ze ndrongo zahatru zidopvira, ho uswa hazo. Ngaridjo were, transparence. Ngarandzo zidoka transparence barhaba. Ngaridjo wera ze habari zo pia wende waone namna rafanya ze hazi hunu. Wo ndo wadjo ona. Ukao, ngamwishiya ukaramba ngarandzao maendeleo. Yalo pvanu ritimizie lopitali, ngarandzo rifanye taloshi karo, hende nizo mkinisha sisi rilo hunu shinde ridjikimie, sha, pvanu ngapvo produits zandzo zitulwa pvo ka ngandzo, ngasina itranda sha manyo yapvo ngandzo sha alimentewa, ngandzo zombo zindji ko ngadjo kwandza zidje pvanu. Ngarandzao pvahari wa makini sho keka wa bala mba hindru wadja niyo pvanu, sha ike makini kake nurenge tulwa mwa kontini ridje yende na mndru na djabadja. Sha shindru shehidja, ka wadja na itranda sha manyo shihundre pvanu shikentsi. Eka wadja na ndrendisho fanya analyse, ihundre pvanu ikentsi. Eka wadja na mba hindru wo ndo wadjo ona, karitsuwa u exige uka namritsa shedjao, namritsa shedjao. Sha heze djitihadi zahao, heze djitihadi ukao ngwaronao nizo hunu, wo ndo wadjo ona yakana, nge lazimu wo. Sisi wazuguwa, wendji, rilo hunu, ritsanganye, rifanye. Ngaripveho riali, yo misisi hazi, eka ngaripveho matériel ya husu lopitali, yo misisi lopitali, wo ndo wadjo ona, sha, riwanike sho ndeho mbini, sisi ngaribakoni izo rilo hunu karitsu exige kana mfendjao, sha heni proposition wadjo rifikiri uka, rike pvwadzima, rika rifanya mtsango pvwadzima, sha riprofite mtsango uke hunu rangu, wo ndo wadjo ona, izo wadjo ona ka ngizo aula, usoni mwe hazi yo, tsidjibu haku hakule suala ilo, ba. Eze hazi zahanyu zinu kazitsi matsatsaliyona hata, hauka randzo mwando mwandise eze hazi zinu, heni mwanadamu, ulo hunu, hata ulo pvondze nguono, yeze juhudi ikao leo ngamzandisao, ndrongo ikao tsena, karitsuamba ukaya, eze hirimu zo kazidofanya maendeleo, izo nde mwinyi maendeleo, sha ishangaza wandru hoka leo, mdjitole harumwa ndrongo hama nda zinu. Yapvo aminifu uso parihaniha. Iyo nakandza niparise ndo ukaya, ainuzise ndo ukaya, leo harumwa madjilisi yayo mdjoko tsaha ula msaada, ye sharti mndru yake harumwa hirimu ye yatsange, hauka ngasina zama zindji, ngapvo wandru ikao leo wadjodjuwa, mathalan mndru ahundre biashara lidjana, yadje yazitekeleze, est-ce que nganyina mparo waho wandru pia, ye mikontsi pia ya Dzanla Tsidje, randze mafundi, udja wababa wao, udja harumwa hena mndru wontsi, ma commerçant, hena mndru ikao leo, particulier, yandzo ya sede, est-ce que mbuwa umwango hena mna iyo, hau nge ladhimu yo mndru yake mzuguwa hawarumwa una mdjirangu yashinde yabalo mtsango wa. Karino kiritso baki harumwa ita yoka mila, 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 mila. No. Le kazi lini bora ka urengo maneno na Islam kazi la mila, nana maendeleo. Naam. Halafu ribue milango hayo ntsi pia ukao handani ndo stehi ye mila yokana ngandzao sisi wazuguwa baada rikazo msimu, sha ze hirimu pia za husu mila rangu ndo wazee wa mdji, hata dje hundre ze hirimu za kindrushi, kao ngizo zindji zitimiza harumwa 20, izo pia ngarizidilio na mapesa usuku uwo. Karitsudjuwa ngwadjo korereya mba indri ndrini sha wao hifo ristehi upande wo rangu. Ikadwa pvili rifikiri ya ukana heni mndru djo kao ngena nafasi. Ketsina ka ye mna mdji, au yetsi mna mdji. Ngudjo urinika msaada, usoni mwe hazi iyo, ika ngudjo shinda. Sha, mkinishi haripvehe, ngasi harumwa fikira, mkinishi haripvehe billet ya individuel, ya mndru waye, ika rimono ka ngena ntsida muhimu nde maendeleo ya mdji, parce que inde ya handani, au mkinishi haripviti ze hirimu izo sa ngwadjo zo karina kabu ha pied d'honneur. Sha mndru djo mona ka ngudjo shinda risede sima, mndru djo mona ka ngudjo shinda risede zuma, mndru djo mona ka ngudjo shinda risede mtsanga. Ngaridjo muona yarinike msaada. Nane ka mdru habala bengo 200 hadja hata harumwa le karito. Yo kheri, sisi mtsango wahatru rikaze 2 millions yahatru yo ritsangao. Sha mkinishiha tsena ka ngodjo nona ntsi dara suku wahe madjilisi, ubala enveloppe tsena, udje uvurize. Apvo ribwe milango hayontsi pia hene mdru ka ngudjo nona ka ngudjo shinda fanye msaada, arifanyile msaada uwo. Ewa, ngarishukuriao, ika ngawe na kalima la ushukuru ya mdru haswa, ikao leo yo humngodjani nadi, wakati nda unu. Marahaba. Handani, ndopvesha marahaba, emafundi ikao ngwarifanyilao hazi iyo, hama watrendelewa ni fundi Musa, Musa Madi Mnamdji, Samedi, Shuma, odo watsongeze hazi inu, wala hakika basi mhiba hasana rawasuli pvanu, mafundi ikao ngwadjitoleyao, kartsuwanika mba hindru, sha ngwadjitolea uhumoneni, uka pvanu, si nde ma manœuvre wahao, kadwa pvili, ngarishukuriao, emadhwamana ukao, wa kizugu ukao kwadjalala. Odjumo tso sinduha harumwa hazi inu, kwatsulala tsi tasi tsi mtsana tsi masihu, djumo tso fikiri, nga mwisho pvanu hazi yaka ufanyishiha basi na mapesa. Yapvo ngamdjo kao pvaka mitwalaa yapvo, yaka ufanyishiha yapvo. Ngariwashukuriao, kao utrendelewa ni Muhammad Abdou Issa, hata mdjamu wa mwana wa mwalo pvanu, Mada Alphonse, Dami Mwili, Tati, hata dje ngo wendji hakulisha shida ni wavungwe pvanu wa ntsipi. Ngamshukuriyo ha kadwa raru, Tati Umar, ba ngamonao le gari lahe lila lilo pvanu, ukao rimwisha nika harisaidia le gari lila, ngaridjo reheze zindru, haritsena harisaidia na produit ya mtsanga uwo uwo, ukao rika uruma ya pvanu beto ila ya pvira. Kaidjahisa tsena sha ngamonao zesha futaji ya, zesha toya zibali ya uzahe madji, la hakika pvamwedja naye hazi inu yendeleao. Hararu, hane, ngarishukuriao ze hirimu za bangu. Kao, henu wakati, rifanyao hazi pvanu, sha kwatsulala ngwafanyao chai, wafanya mbengo hula, sha hula, warira pvanu, ili, wamobilize wandru hazi, wadjuwa baki pvanu wateze hazi zihise. Wo, ilo hishima nkuu kao warifanyiliao, ngarishukuriao. E valeur warinikayo, e hatsanu ngarishukuriao, ye entsi ya mdji, kao itrendelwa ni baba basi Lihadjina na Hassan Ahmad Anazi, nana ngo wendji yapvo, wao pvao kwadjarirantsi, sha baanda wapara, oke, lopitali inu ngandzo ifanyiwa, ridjusa mihono ramba si ngasi tayari, karitsina hindru sha ngasi tayari, rifanye hazi iyo, warikubalia, sha waridungo dungoni, waritrinao jitihadi, raha kapvatsi mali ukao warinikayo. Ngadjo hudja, suku wahe madjilisi. Sha ngwaritrinao jitihadi ya uredjeba watoto na mnendeleye, na mfedja ngwarinikao jitihadi ya ukana ribakishe. Rizindrongo rizandza sha hasibabu dao tsena, wodo watsongeza rawasuli pvanu. Ngarimshukuriao ni nyinyi pvanyu tsi Jeanette ye jitihadi ukao. Ngarimshukuriao ni pvanu. Sukira kwandise hazi, hata dje honde leo. Mshindi mwamonesa wananyasi, mwato uduni. Naam. Ndeze shukra ukao tsi kwandza nzibe. Ok, marahaba mendji, ngaridjo enshi reportage zindrwadjina harumwa usoni rendao. Nguya djele lopitali inu, ikena baraka, wadjema docteur be sha karitsandza wandru wake wawade, sha hinu djukano wade wahe ashinde ya utrete ba. Hele zionao, owazee randzi wo tasi ngopva. Yapvo, kangizo tayari haraka zirengwa. Alhadja Pateba. Ewa, hama ndeheli ronao, hazi sa indjia ndziani. Ngausi ye beto. Ewa. Ah, ina mnuni hazi ya. Ujaba, sike wende kino wa chaibai. Ujaba, sike wende kino wa chaibai. Kesirangu ya zali sasa, bari wa pili sema peni. Ye mihono yeni yanja kwenye yeni hata. Ewa, wande mafundi kao ngwendesao zihazi za béton zinu pvo dju pvanu. Naam. Inde mafundi. Naam. Ye fundi mu, ewa, fundi Musa pvanu. Etse dunge fundi Umar. Ehe, wararu. Wande mafundi wahimile ze hazi zinu, ho msaada waho mtekelezo ze hazi zahe lopitali.